er að gerast í þessum leik? Hvar tapið þið þessu? Það er eiginlega bara að spila við betur, ég gef þeim bara það. Við börðum eins og við gátum fast með þessar rimmu. Við töpuðum bara fyrir betra liðið, það er mikið haukar. Þú er ekki, ja, þessum leik, þetta er bara, þeir eru tveimur stuðið yfir í hálfleik, fáið svo, fáið þessa 50% skotnýtingu hauka bara að byggja andlitið í hérna fyrir setni hálfleiksins. Svipað gerist í síðasta leikinna í hauka Emilu, það er bara setja allt eftir hálfleik, veit ekki hvað gerist hjá mér í hálfleik og líka bara kretið til Sigrúnar ungu hérna Þetta hlýtur að vera einhvers konar, þetta er skref upp á þig fyrir félagið. Já, ég meina á morgun eftir viku eitthvað, þá verðum við örugglega ánægð með þetta.